បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់ Channel កូនខ្មែរតិចបាទយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយបាទថ្ងៃនេះកូនខ្មែរតិចនឹងលើកញើវីដេអូងាយងាយបាទពីរចំណុចដែលចង់បង្ហាញបងប្អូនបាទមានបងប្អូនមួយចំនួនក៏ដឹងបងប្អូនមួយចំនួនក៏គាត់ពុំដឹងហើយក៏ពុំសូវច្បាស់បាទវីដេអូគឺតាក់ទងទៅនឹងការ add card ក៏ដូចជាការ add no end screen បាទ add card និង end screen មានអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងណាAd card គឺដើម្បីធ្វើការ promote ក៏ដូចជាវីដេអូ website ជាមួយនឹង YouTube subscribe ផងដែរចំពោះ end screen ក៏ដូចគ្នា end screen វាមានអត្ថប្រយោជន៍ promote YouTube វីដេអូរបស់យើងឬប៉ុន្តែវាមានលក្ខណៈរូបភាពធំនៅពេលដែលចង់បញ្ចប់វីដេអូរបស់យើងអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវយើងចាប់ដើមអ្នកនរគ្នាចូលទៅកាន YouTube យើងតែម្ដងខ្ញុំនឹងធ្វើការ add card ជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីខ្ញុំទើបតែ upload ដើម្បីមិញហើយយើងនឹងបង្ហាញដល់ពីរបៀបនៃការអាប់ឡូតហើយយើងចូលទៅកាន់វីដេអូ manager បាទហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការដើម្បីធ្វើការ add card បានទី1គឺយើងត្រូវធ្វើការចុចទៅលើពាក្យថាសញ្ញានេះបាទសញ្ញា bit edit នេះហើយបន្តមកយើងធ្វើការជ្រើសរើសនៅពាក្យថា add card បាទឬក៏ end screen andannotation ឥឡូវយើងយកពាក្យថា add card នោះវាចេញមកទាំងអស់បាទអូខេបន្តមកវានឹងចេញផ្ទាំងបែបនេះវាមាន info and settings ហើយនឹងមានផ្សេងៗ audio ឬក៏ end screen នេះជាដើម card និង subtitle ផងដែរបាទនៅពេលនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការ add card បាទដើម្បី add card បានបាទគឺយើងត្រូវចុចទៅលើពាក្យថា add cardការ add card គឺមានសញ្ញាឧទានឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងខ្ញុំធ្វើការទេសនាវីដេអូរបស់គេមួយដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនថាវីដេអូ add card អញ្ចឹងម៉េចឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងមើលវីដេអូរបស់ជនបរទេសនេះគឺប្រហែលជាមានជាមួយនឹង add card បាទអូខេ add card គឺរបស់គេមានគឺវាចេញសញ្ញាឧទាននៅទីនេះហើយបន្ត2នាទីណាវិនាទីណាវាដល់គឺវានឹង load អក្សរបង្ហាញយើងតែម្ដងថាកន្លែងហ្នឹងដើម្បីអីយើងចុចទីហ្នឹងតែយើងចុចនៅកន្លែងហ្នឹងវានឹងបង្ហាញវីដេអូរបស់គេ rank video for more viewer ជាដើមពេលយើងចុចលើហ្នឹងយើងអាចធ្វើការចុចទៅមើលវីដេអូបន្ថែមទៀតរបស់គេអញ្ចឹងណាលក្ខណៈ promote វីដេអូអានេះគឺចុចទៅកាន់ website គេនេះគេ promote លក្ខណៈ website អូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់វីដេអូ add card យើងវិញឥឡូវយើងធ្វើការ add card យើងចុចពាក្យថា add card វាមានដូចជា add វាមានដូចជា video or playlistpromote អាហ្នឹងលក្ខណៈ promote វីដេអូ or playlist ណា channel promote are the channel អាហ្នឹងលក្ខណៈ promote ពី channel គេផ្សេងផ្សេង channel យើងអាថ្មីថ្មីផ្សេងទៀតមិនមែន channel ហ្នឹងទេណាអូខេឥឡូវយើងធ្វើការ add ជាមួយនឹងវីដេអូនៅ playlist យើងចុចពាក្យថា create បន្ទាប់មកយើងនឹងធ្វើការជ្រើសរើសបាទយើងធ្វើការជ្រើសរើសវីដេអូមួយមកដើម្បីធ្វើការ promote វីដេអូរបស់យើងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំនឹងធ្វើការជ្រើសរើសវីដេអូរបស់ខ្ញុំអូខេបន្តមកយើងចុចលើពាក្យថា add card បាទបន្តមកទៀតវានឹងធ្វើការយើងកំណត់ជាមួយនឹងនាទីណាដែលវាបង្ហាញបាទនាទីណាដែលវាបង្ហាញឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំកំណត់ជាមួយនាទី30វិនាទីនេះបន្តមកដល់ពេលដល់ទីហ្នឹងវានឹងចេញជាមួយ30វិនាទីដល់ធំ30វិនាទីវានឹង load បង្ហាញប្រាប់យើងតែម្ដងហើយបន្តមកយើងធ្វើការ add មួយទៀតក៏បានយើងអាច add វីដេអូមួយទៀតក៏បានយើងអាច add មួយទៀតអញ្ចឹងយើងធ្វើការជ្រើសរើសអាមួយនេះវីដេអូថ្មីអំបញ្ញមិញហ្នឹងយើងអាចយកនេះក៏បានដែរហើយយើងធ្វើការយើងអាចធ្វើការចុចទី1ដើម្បីយើងធ្វើការបែងចែកវាគឺអំបញ្ញមិញខ្ញុំយកមុនគេ how to download video ឡូវខ្ញុំយកក្រោយគេនេះមិញគឺ promote តោះមកយើងនឹងធ្វើការយើងធ្វើការទាញវាមកដាក់នៅទីនេះដើម្បីកំណត់ថាអានដំបងឡើយយើង30ឥឡូវយើងអាចយកធ្វើមកមុននាទី30ទៅចោះពេលលោតដល់មុននាទី30វានឹងបង្ហាញប្រាប់យើងថាវីដេអូហ្នឹងមុននាទី30វានឹងចេញបង្ហាញថាវីដេអូរបៀបនៃការប្រម៉ូទវីដេអូជាដើមអរហ្នឹងយើងបន្តពីយើងធ្វើការកំណត់វាហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើការចុចភាសាចុចនៅទីនេះបាទ save template បន្តមកនៅពេលដែលគេ play វីដេអូរបស់យើងវានឹង load អក្សរប្រាប់យើងតែម្ដងប្រាប់គេអ្នកទេសនាហ្នឹងណា
Okay, alo, aka gom not cat, gửi ba này. In chung a tea hall, just like you chum nung toka along with it, gửi ka end screen or annotation. Chang yung chạy lưu emo, ba. Kromo vinh chang yung tiang web ni tay mano. Vi mien tiang video ni. Atama yung tau toka chạy pieta add element. Add element. Tao bây giờ chạy lựa biệt add element bao viên đằng miễn đối chia create thì mua những video or playlist subscribe channel rồi có link mà promote other channel à lo dương thuốc ca cho chỉ mua những dương chọn đặt mua na các bạn bây giờ chọn đặt website cho thật enable hay dương biệt thật sub hay dương thuốc ca vay chỉ mua những website bây giờ cứ chỉ ca slide à lo dương như biệt thật video dương promote video dương và dương chuẩn bị thật create dương thuốc ca chơi rồi chỉ mua những video thì hoặc là dương vừa một recent upload các bạn là dùng ai the best for viewer các bạn đó dùng dùng the best for viewer hay create element ta mong về nâng trên trang video hay dùng ai thuốc ca chơi rơi video hay dùng bằng dùng ai thuốc ca chơi rơi video và dùng thì họ là lo dùng thuốc ca edit lấy ai thuốc ca chơi rơi video chỉ mua năng playlist các bạn và playlist dùng chơi rơi video nào muốn bây giờ chẳng hạn và tiếp theo là video này mà dùng thuốc ca chơi rơi select level mới hay chỉ biết là sale hay bây giờ chỉ bằng hàng thì dùng chắc dùng ai thuốc ca đồ đi tặng về một chrome các bạn hay dùng ai thuốc ca thơ về thông minh môn các bạn và tổ chức năng các bạn lấy dùng thuốc ca add mũi tiền các bạn dùng biết add element create playlist choose playlist hay dùng cho biệt tha dùng mũi nạc bàn này chẳng dùng mũi này tiện chẳng dùng cho biệt tha create element chẳng dùng bàn bị OP nữa bị OP chẳng dùng ai dùng đạn ở tin này các bạn tin này các bạn hay dùng ai dùng ai thuốc cao và bố thì mua subscribe các bạn này ở dùng lại thật subscribe dùng chất thật create hay dùng subscribe này mà hay hợp tạo máu dương đừng thuốc ca này dương ai thuốc ca vô logo dương nó mà vô mặt đạn nó có lấy nè các bạn dương ai vô logo dương mặt đạn nó có lạc đá các bạn là logo subscribe dương nó và cái chạy lưu năng tốt nâng chua là căng subscribe dương các bạn hay nằm mua tiết dương ai thuốc ca chơi rơi nó template các bạn dương chạy nó use template dương ai thuốc ca chơi rơi mùi nè các bạn là dương pin chất dương vô này các bạn vô này các bạn dương vô này các bạn anh các bạn tạo để dương chọn bạn a lot thì họ đặt trong thuốc cài vô mua được chó vô mua được chó cứ mua là che và giờ ai thuốc cài chưa rơi các bạn này dương mình trong chưa rơi rơi giờ ông nó các bạn này lót cho mình vô mua được chó hay dương vô biết thật select ta giờ replay thêm không ok dân viên năng thuốc ca plug đồ dân thêm đoàn cơ bí video dân chất cho bí năng lột bản năng ở lối dân thuốc ca thì họ chạy sáng bà dân thuốc ca replay cho nó tin này dân preview viên mở biên năng chênh mỏ tạo mà dân à thầu thuốc ca dân thuốc ca chơi rơ xa dân thuốc mây đoàn tiền tao dùng cho biết là sale để sai dùng thuốc ca chơi rồi template viên bản minh chẳng via video dùng viết bằng hàng nhìn chắc dùng cho mùi tiết cứ việc bằng bằng hàng tại ăn ở về là bỏ lại chẳng dùng chơi rồi chạy nhà bệnh mà để chẳng dùng chạy chơi rồi video sang tham gia mà đỏ điện chẳng viên bằng hàng chỉ muốn xăm này video và dương ấy là nói dùng thuốc ca preview với mặt đỏ tiền tầm mắt bây là chất chậm nó mà phải cần trong cõi viên là lột làm chẳng hay bật kia chất lơ video mùi ná viên là mở hợp thân kia chất lơ logo bà dưa này cứ viên là thuốc ca cho được càng subscribe tên là đó bản lý hai cái hạ thật end screen là video dưa mình chọc tới nền bình tí trong khỏi chẳng viên là lột trình màu bạp kỳ thang ủa lâu video nó một tí nha tí nha viên là cho được càng là video phê này chọn bàn chắc kia đang check từ lời video dễ như là tôi ban view tiền lệ nạn thay trên phơi chắc là bây giờ kia mơ video bây giờ là hột nó
bà dương mình chọn thuê các bạn dương chọn thuê các bạn đó thì vì mình chỉ phải nhà hàng bà dương thuê với lọ anh đang viết chỉ là cái nào promote cái đôi chỉ chọn bạn nó ví dụ cho anh chẳng á bà mà tạo mà dương tôi cà ví dụ về hai ấy hai ở hà viên đang tạo mà dương tôi cà còn not real ở hà linh chắc dương dương tôi cà chạy phía ta sale chỉ mùi đang cà còn not end screen chắc là ca cầm nọ chỉ môi đường end screen hay nâng card mà vị ban mình chọn từ hơi hay dương có ai thưa ca play bán là lâu chấm là tia hoa chạy sáng trong nâng cho được can browser thông mây môi đồng bay bằng hai chung tay mà đo bạc chấm là thưa ca search hay chấm là đừng thưa ca chạy chỉ môi nhưng bị chú video được chấm bàn cầm nọ là bánh mình hay viên nâng bằng hai card làm dương tay mà đo tia hoa thà chấm thưa ca play hay bắt đầu bên mình nhà có tiền ok có tiền là tin đi đội kê đội bị đậu kê đây chắc trong ban cũng nó vì nó tê tìm của mán và những tìa thao vị nó tê tìm xam sập xam sập sẽ khen ta bị đo xam sập sẽ khen bên năng phía ta suggest how to promote cho YouTube video people on play chẳng chị đam video để dựng bàn ad khan năng á đó là tí năng chắc ai thuốc ca chất từ lửa năng nó và bên năng trên video để dựng bàn promote chẳng á thì ai thuốc ca chất và to chỉ mới đang keep chỉ mới đang video dựng á keep watching và nó pay đó mà pay bị tí chẳng khói nè nó sao mà pay chiến cứ bên năng load ở dựng chẳng á thì ha cái mơ thì ha là cái mơ chẳng á và bông tập play chẳng về để chất chấp viên đang lốt bằng hai và đạp này thằng lốt theo thằng chạy tàu video nó mơ video ấy kê tiện tuần ấy kê chẳng á em vừa kia chạy ở nó subscribe vì chạy tập can video nó đang play video nó chuyện đời mà chạy subscribe khi cần chạy lượt subscribe ban thì mình đòn và ok video nó cứ miên tập phần nắng mà và ok video nó cứ miên tập phần nắng nó sẽ không thả bom ôn ngọc nia đừng thôi từ ngọc nia hay tập tụ bàn lúc cao phải dù chờ anh phần này mình thay tại video tutorial cái đôi chơi video khó khăn khăn ở đường thì lại là cái plan mà chấm riêng cái đôi chơi ca bắt đầu được ca của cô mình trai sinh trai hôm nay bây giờ ai thưa càng chẳng chụp bức chân bò tết kia đang chưa ra tệ tô thằng đang pay hà năng và chụp bụng bóng ôn để con còn lại nặng trên mẹ chiều tam YouTube còn ở sâu đăng đi mà có sâu đăng vì bánh hà đăng thì đợt này con nè YouTube nó nè là con là YouTube mới YouTube nó mình còn đăng và ok thì cầm video nên đừng chui là bóng ôn bàn bằng tích bằng tôi đấy và xong có play chơi subscribe đừng like video và xong chỉ bóng ôn bình chật và xong một cuốn bye bye sốc sốc bái xong nàng lò